Hey guys, what's up? Today I'm going to be reacting to the finale episode of Project Alpha. We've come such a long way here on this channel reacting to this show. I'm so excited to see how everything comes together, how the group gets formed, how this final competition goes. There's just a lot that's going to happen in this episode, and I'm excited we're going to get to watch it together. This episode is over 2 hours long, so the odds of me being able to film it all in one go are slim. So if lighting or outfits change, as always, I appreciate all of your continuing patience with me. After this, I do plan to react to Lycan Unleashed, and then I think I'm going to start Alpha Roommate. I am going on vacation for a week in a bit. I plan to pre-film some content though, so at least one video a week will be going up, so do not worry about that. And once again, I am so grateful for all of my dramatics and the random people who stumbled across these videos and decided to join me along the journey of watching this show. Before we get started, please make sure to like this video and subscribe to my channel. Join my channel memberships if you are so inclined. It's only 99 cents a month. And follow me on my other social medias. They'll be linked in the description box below. And now, without further ado, let's get started. All right, here we go. We're going to get a little recap. I truly just can't believe how far we've come. The hierarchy of a pack of wolves. I love how this pack, though, involves multiple alphas. I don't think that's how that usually works. Also, fun fact, did you know the researcher who initially released all of those findings about Wolfpack hierarchy has since rescinded his work and says it was one of the most, I think, like damaging things he had ever published. And it was mostly done studying captive wolves, and that wild wolves apparently behave entirely differently. So don't say YouTube never taught you anything. We get our final performance of the Alpha song. Oh, did they bring everybody back? Somebody told me they were bringing everybody back. Oh my gosh, we get to see Thui in the Alpha position. Oh my gosh, there's so many of them. Nut is looking more and more handsome as I like that it looks like Nikki has like curly hair in this episode. That's fun. I understand that they want to prioritize the contestants that are still in the competition with screen time, but like, it's like, why did you bother bringing everybody back then? Yeah, nothing gonna stop me. Luke really rocked that part though. Oh, looks like the alphas are fighting. William's shoving him aside. Looks like a lot of people have new hair. It looks like, I think Ong Pao has new hair too. There we go. The last performance of the titular song on the show. They only get better at this every week because they do it every week. So I don't really have much to say. I thought Thui did really well. I thought Nut did really well, as always. I missed Fluke at his little part when he's on top of the people because he just brings the sass in his own way. But that's okay. And now here we are. The competition can truly begin.
Oh, they have a lot of audience representatives today. Audience sounds really quiet in this episode. I'm not sure why. One more round of telling me the rules so I don't forget them. Round 1, the knockout round. One beta team will be eliminated. The best beta team will compete against the alpha team. They'll each be scored individually, and then the 4 top scorers will be likened. Oh, 40% is by the guest judges. An individual evaluation. I'm happy that audience voting is part of it because I know that's how they get hyped for shows like this, but I'm happy it's not like a massive portion. Because I don't really trust the audience after some of the decisions that they've made. Give them a round of applause. I hope you're applauding along at home with me. All right, it's round 1, the knockout challenge of the beta teams. So the judges are going to decide who wins the beta on beta competition. But then the final, when they're all judged individually, it's going to be the breakdown, where it's like, this much is the judges, this much is the guests, and then a little bit of the audience score. Time for the first round, beta team F1. Oh yes, the team that we know is going to win, but still, the drama never ends. Ooh, I like their outfits. Is this the same outfits they were already wearing before? No, I don't think so. I love Hong's outfit. It almost kind of reminds me of Han Fu for some reason. เลิกกันเองด้วยกันคือไปนั่งเลยฮะต้องดูโชว์ก่อนก็ผมแต่งเพลงผมแต่งเอง A little nepotism, the songwriter. ดูโชว์นี้แล้วก็อยากให้มันดีอ่ะแล้วก็สมมุติว่า No, he's one of the ones that I think he has good judgment. I think he's got good discernment. I trust ติด him. ต่อค่าลิขสิทธิ์มาที่พี่ด้วยขอบคุณมาก Contact me for the copyright fee. Get the bag, sir. Chasing the bag never ends. การแข่งขันอารีนาแห่งนี้นะครับให้กับทีมเบต้า F1 ครับคีนนัทฮงเดี่ยวกับเพลงผู้โชคดี The lucky one. Like Hong's outfit, if you made it like white, seems like something that Long Wangji would wear if he lived in like 2025. Any Untamed fans out there? Not the Lay's ad. Lay's. Pay me and then we can talk. Ooh. Are they like vampires? There's like a dark castle in the background. The backup dancers kind of look like movie theater ushers. Ooh, he's like a magician. Gosh, I love Hong. He's just great. It's such a cutesy song for like the theme they have going on. Ooh, that's sharp choreo. Jam and do his own song. I have my criticisms, but you can really tell that they all really deserved to make it this far because they're just doing so well. Nice harmonies. I love a harmony.
Okay, Nut, with your little low V-neck going on there. I see what you're doing. Gotta get those ladies. They kind of look like vampires or like vampire hunters. Like modern Thai Van Helsing. You know what I'm saying? Anybody seen that movie? Ooh, that's fun. This is really fun choreography and a really fun song. I've never heard this song before, so. This does make me really sad that Diao's not gonna make it, just because like he's really grown on me. Not that I had anything against him, he just didn't really stand out to me at the start, but he's really grown on me. Now, once the pack thinned a little and I got to see more of him. Oh, kind of hurts my eyes. Oh. Beta F1 ครับกับผู้โชค What? ดี I'm not sure what that was all about. ดูไปแล้วยิ้ม Oh, ตาม it's เล a ยนะครับ dream. น้องๆทั้งสี่เชิญเลย Well, then why did Keen and Diao look under their sheets and เอ้ย smirk ถาม at หน่อย each ได้ไหมอัน other? สุดท้ายมันคืออะไรนะครับ เหมือนคือเรากำลังฝันอยู่กำลังนอน ถือว่าเป็นครั้งที่สองที่ผมมา Oh, ที่นี่ใช่ไหม June. แต่จะบอกว่ามันแตกต่างจากครั้งแรกที่ผมมามากๆเพราะว่าเหมือนวันนี้ Beautiful. น้องๆทุกคนแบบออ He's ร่าศิล just ปิน so จับมาก gorgeous. คือที่มาคือแบบพวกเราไปขอมา ขอมาเองอะ ใช่ Jung and Dunk, we were not อยากจะบอกว่า necessarily สี่คนนี้ invited. คือโชว์ของ We แบบ forced our way เรียกว่า here. ไงอะคือแบบทุกคนก็เรียกว่าไงก็เหมือนที่จุงพูดอะทุกคนแบบเหมือน Yeah, I พร้อม really จะ think เดท you can ได้ tell แล้ว they have จ that ริงๆผมก็อยากยืนยันคำเดิมนะว่าแบบ hungry เดบิวต์เลยได้ energy. ไหม They're hungry ขาด to ไป debut, and I think that ราย really การ came ครั้ง through ที่ in แล้ว this ออกไปคนหนึ่ง performance. จริงๆก็เสียดายครับผม Hong พิเศษมาก and พี่แก้ววิช Nut นีครับว่าไงบ้าง won the outfit lottery in this performance because their outfits are great. I don't mean to interrupt this lovely lady, but you know how sometimes in a show versus like in a reality TV setting, people will look different. Like I did not quite recognize New at first. Not like he looks bad or better one way or another. I just didn't really recognize him at first. I was like, oh my God. Now I'm like, oh yeah. Jung Archin. He looks exactly the same, if not better. The only thing I miss is not having high definition up closedness of his beauty. It's like me and my friends, and I'm sure many other people make this joke, but when artists sound the same in real life as they do on tour, we say they swallowed the CD. Whatever that version of that is for like your face, Jung Archin has that. ดูกังวลเขาดูสดใสมากๆแล้วเรา Yes, ได้ it รับ was very พลังตรง cheerful. นั้น I felt รู้สึกสนุ cheerful ก as กับโช well. ว์ I could มาก not ๆแล้วก็ stop ทุก smiling. คนดีพอ It was very ค่ะ fun and เอ entertaining. อ ทุกคนดีพอจริง There's ๆ been พี่แก้ว several นั่งดูตรงนี้ performances พี่ that I เห็นเลย have ว่า felt the need เด็ก to ๆรุ่ like นใหม่ skip เก่งมาก parts through เก่ง because มา I ก like จริ get ง bored ๆ watching ชื่นช it. มมากๆ ข ค่ะ อบ Has คุณ not พี่แก้ว happened in ครั several บ weeks now. ผมเซอร์ไพรส์คือท่อนที่ผมชอบที่สุดในเพลงเนี้ยมันเป็นท่อนที่ผมไม่ได้แต่ง คือท่อนที่เขาแต่งขึ้นมาใหม่ My favorite รู้สึกว่า part แบบ of my มัน own มาจากตัว song เขา is อะ not แล้วมัน even ก็ my ดู lyrics. จริงกว่าสิ่งที่ แต่งกันเองเลยเนาะ เป็นสิ่งที่ผม Did ชอบ they รู้ all สึกว่า write มัน it? เป็ I น guess เขา they all must have written it together เพลงนี้มันค่อน because ข้าง no จะ one ร้อง of ยาก them นะ took คือมันมีโน้ตที่แบบว่า ownership for it. เยอะผมไม่เคยเห็นฮงร้องเพลงได้แบบนี้มาก่อน ก็รู้สึกว่ามีความ What you พัฒ calling นา out ขึ้น Hong สูง for มากในทุกๆคน specifically? นะครับ ก็ Like, ผมขอคอมเมนต์ prove เท่านี้ you แล้วกันครับ wrong. Peace ขอบ stamp, คุณพี่ I แตม got ครับพี่ you. แกงส้มบ้าง You thought I couldn't sing your song? คือเคมีต่างหากที่เรากำลังมองหาใน EP ท้ายๆ เพราะว่าความสามารถทุกคนตอนเนี้ยทุกคนมันเท่าๆ I didn't even think about และพี่ช that, อบ that เค they're มีของ like, สี่คนนี้ด้วยพี่รู้สึก they're ว่า using ทุก these คน final ดูทำกัน episodes บ้า to น kind of มา like ด้วยกัน as a test team จริง potential ๆนะครับ versions ที่รู้สึ of ก the ต้องชื่นช group ม together. ฮงเหมือนแตมเลยพี่ไม่คิดว่าฮง Like จะสามารถร้องได้ดีขึ้น
That makes sense now that I think about it, but I didn't even think about that. แล้ววันนี้คง วันนี้ขอบคุณทีมเบต้า F1 ขอ Thank เชิ you, ญ Beta ประจำที่ได้เลย F1. ครับ Okay, ขอบคุณ Mr. ครับ MC in your Fendi shirt. I see you. You're not slick. You're not subtle. You are handsome, though. และตอนนี้ครับถึงเวลาของเบต้าอีกหนึ่งทีมที่จะมาสู้ Oh, they ชิง didn't ตำแห even น่ง have Best Beta all the ครับ judges ไปพบกันเลยครับกับทีมเบต้า F2 ครับ give critique. Usually all the judges give a critique after every performance, but I guess they're trying to speed things along. I don't know. Ooh, hello, Time's outfit. That's so fun. เบต้า F2 Everybody's kind of got a little something ความรู้สึก new ความรู้สึก going บ้างครับ on. อาจ Except จะเป็น Fluke โชว์ because สุด he ท้าย already บนเว looks ทีแห่งนี้ perfect. แล้วรู้สึกไงบ้างครับ เต็มที่ I like his เต็ sparkly มที่ที่ jacket สุดเลย though. นะเตรียมเพลงอะไรมาครับเลือกเพลงอะไร I มา like that Time kind of like spiked his hair up a little bit and Ong Pao kind of พี่ went โตเพลงนี้มีความ more น่า like สนใจไงบ้างครับ เพลงนี้เป็นเพลงประกอบภาพยน sleek. ตร์นะครับ แล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงของ Maybe? แบมแบม แต่ผมว่าสิ่งที่น่าสนใจของเพลงเนี้ย All คือมัน right. มี Oh, ท่อน this โช is ว์ Bam ร้ Bam's อง song. เสียงปกติ และที่ผมชอบมากคือมันมีท่อนเสียงหลบด้วย มีการแรปอยู่ในเพลงด้วย ซึ่งน่าจะโช Got a ว์ lot เค going ส on ความ in สา this มารถ song. ของทั้งสี่คนได้ Falsetto, ครับ rap, รอฟังทุกท่อน singing. เลยครับ You gotta bring it. เพื่อ I just คว้า noticed ตำ the แหน่ง alphas aren't Best wearing Beta their และเพื่อสิท jackets. ธิ์เข้าชิงกับอัลฟา You ยก earned those อารีนา furry แห่งนี้ให้เลยนะ jackets. ครับ Why กับ aren't ทีม you เบต้า wearing F2 them? อัง Every so often, I get an intrusive thought that I should cut my hair short like all these BL boys so I can style it the way that they do. Because I love the way they style their hair. But like, that would be a really drastic change for me. And like, don't think that would suit me very well. Ooh, the Alpha Club. Ooh. Giving Kin Porsche vibes. สายตาแบบนี้คงต้องจงเละไป Ooh, Time looks really fierce with his eye makeup the way that they did it for this. เธอยังสงสัยนะ He also has a very unbuttoned shirt. ของฉันอาจจะดูแบดกายเปิดใจ Oh, they're getting frisked. They really are like mafia people, but they're like, you can't get us. We're too fabulous. Okay, having Ong Pao and Fluke sing that close together is just wrong. Just cruel and unusual punishment. Ong Pao has a lot of great qualities. But I do think he only made it this far in this competition because the fans kept voting to save him. And I don't think that's a hot take. I think that's true. Is that a cowboy hat? I did not. I expected a hat more like Champ's hat. Not a cowboy hat. Judges just have such poker faces. It can be really hard to tell what they're thinking, which I guess is part of the point, but like they showed Sonny's face and she was like, the con artist is what this was an OST for. I'm gonna have to look that up at some point. That sounds kind of funny. I don't know if it's supposed to be funny, but just based on the name, it sounds kind of funny. I also think Champ was saved by the fan vote several times as well. Then again, so was Dewey. Kind of giving Kin Porsche. Ooh, Fluke is handsome. Ooh. Attacked me with his face card. Initial thoughts. I think even if I didn't know that the other group was going to win, I would have guessed that they were going to win. Maybe, I don't know. You know, like I've always said, it's really hard to tell how much is colored by me knowing how this ends. But like, I feel like during Beta F1's performance, I was so in it. I never felt like, oh, how much longer is this performance, you know? And I kind of felt like that a little bit during this performance. So there's that. Unfortunate, because honestly, Time and Fluke especially,
I think you're so talented. And Fluke, as we know, goes on and does his thing and becomes his own success and has his own stuff going on. But I don't know. And then again, if he'd made it into Lycan wouldn't be the group that we know it as today. It's like if it was like, okay, who would you take out of Lycan to make room for Fluke? And like I can't answer that question. But I don't think he would have fit as like a sixth member. Like I just don't think that's the image they were trying to give Lycan, which is fine. They have to have a marketable image. But let's see what the judges have to say. บอกเลยว่าเดือดมากๆไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆครับถามตัวแทนคนดูพี่กอตจิว่าไงบ้าง ค่ะก็ The ช่วงนี้ audience นะคะรู้สึกว่ามี representative ส่วนผสมตัวบิดาตัวฟาเธอร์ค่ะ สุด ผมรู้สึกว่า energy Oh my gosh, ดีครับ he was in the เรา rebound ชอบ energy as the เพราะว่า basketball เรารู้สึก coach. ว่าทุกคนแบบตอนนี้แบบบางที energy คนหนึ่งมันอยู่อย่างนี้อีกคนหนึง Uh-oh, มันอยู่อย่างนี้ when แล้ว the มันไม่ audience เท่ากัน representative พอ is มันไม่เท่า judging กัน them, ปุ๊ you บ know มั it's นเลย not มีความ good. แบบกราฟมันเลยเป็นอย่างนี้นิดนึงแต่ว่าในเชิงของ mood and tone ผมพิเศษเลยผมชอบเสียงร้องของ Of course we liked ฟลุ๊กและ Fluke's แชมป์ vocals. มาก He's got the voice แช of ม an ป์ซึ่งกำลังหายใจหนักอยู่ตอนนี้ angel. ทั้งการร้องความชัดเจนของสีหน้าแววตาในการถ่ายทอดอารมณ์ออกมา Yes, I นะครับ liked his ชมได้ eyes ทำได้ดี too. แชมป์ He นะครับ Dan. ก็ His eyes เป็นอีกหนึ่ง drew คน me ที่ in like a ไม่ว่า dragon. อยู่จะอยู่ทีมไหนเนี่ยครับอังเปาครั้งนี้พี่เห็นการพัฒนาของเราขึ้นเรื่อยๆมันมีวิกหนึ่ง Oh ที่เคยบอก no, เรื่อง listen, ว่า I've เรา said it before. When พ the ลัง thing เรา they มันไม่ออก praise มา first ผ่า is น how ทั้ง much ทาง you've มือ improved. หรืออะไรที่มันออกไปไม่ That's สุด not เลยทำให้ necessarily การ a สื่อ good สารของ thing. เราจนมันตกอยู่แค่ แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับกับโชว์ของเบต้า Yeah, I ทั้งสอง feel ทีม like เบต้า Group F1 2 และ had a เบต้า lot more F2 ขอ criticism เสี than ยง Group ปรบมือ 1 ดังๆให้ because กับ Group 1 ทั้ง had สอง none. ทีมด้วยครับ So เขางัดกันมาอย่างเต็มที่มากๆ ใส่หมดครั้งละการโหวตนะฮะว่าในรอบแรก don't การแข่งขัน worry, ระหว่างเบต้า he ทั้ is งสอง going to ทีม tell นี้ us จะยังไม่มีการโหวต probably ครับ many more การโหวตจะ times เปิดขึ้นในการแข่งขันร that อบ the ที่ vote 2 is not ระห open ว่าง yet. เบต้ากับอัลฟาครับ Also, the vote ซึ่ is งตอน not นี้ open at จะ all ให้เวลากรรม because การ we นะครับ are ให้ได้ประชุม 2 กัน years ให้ได้ล late งคะแนนและ to ช่วง watching หน้า this. ครับ So เรามีโชว์พิเศษจากอัลฟาที่จะมากับโปรเจกต์อัลฟาครับ don't miss out. Whoo. Hey guys, what's up? So you may be wondering, why is your camera angle so different and why does your sound quality suck? Well, let me tell you, it's a good and a bad thing. I got a new phone since we last saw each other, which is good. Did not occur to me that none of my audio equipment would work with my new phone. So I'm in the process of getting new audio equipment, but I really want to finish filming this video before I go on vacation. And so here we are. I also cannot guarantee that my next video, because I'm going to try and pre-film, will not also have these same issues, but I hope that you all can forgive me and that we can move past this little hiccup while I'm waiting for new sound equipment to arrive. And also a new tripod, because there are so many more buttons on my new phone on the side, and all of them do something. So the tripod just pushes all the buttons and it like wants me to call 911, and that's stressful. So here we are. I hope we can overcome these trials together, but without further ado, let's continue watching the finale of Project Alpha. I really hope you can see me because I certainly have absolutely no idea if you can or not, but Winnie's here. Say hi. She just wants dinner. Her dinner is in like 40 minutes. It's almost time, baby. I know, it's torment. Me not having a mic means sound is going to be a little bit dicey, but you all are so kind and wonderful to me that I know you'll just be so nice about it. Okay, time for the alpha lineup. And also, yes, could I wear headphones? Certainly. But there is a non-zero chance that somebody in this house might call for me, and I need to be able to hear them. So just bear with me here. เราจะประกาศผลการตัด Okay, สิน the ในรอบ results of ที่ the หนึ่ง best หลั beta งจากโชว์ challenge. พิเศษของทีมอัลฟาเสร็จสิ้นลงนะครับ Oh, but และตอนนี้ only ผลงานของ after พวกเขา the ทั้ง special สี่ alpha คน team แล้วครับที่จะ performs, มาแส of ดง course. ศักยภาพให้พวกเราได้เห็นกันไปพบกันเลยครับกับอัลฟาบนอารีนาเลยครับ Also, if I end this video covered in cat hair, you know who's to blame. But that's what I get for wearing black around my orange daughter. Okay, William. Okay,
He's doing a little something something with his hair there. แสดงศักยภาพ Okay, little ponytail on Lego. นี่ตอบยังพร้อมเลย มาพร้อมกับเพลงอะไรครับครั้งนี้ มีแฟนแล้วครับ นี่ Oh my gosh. ใช่ เพราะว่าจริงๆ Her friend sang the song. That's so cute. ที่สำคัญโอเค Let me scoot my chair closer. Maybe that will. I'm worried about the sound. I know. You guys are probably not that worried, but ย้ำเลยนะ I'm very worried. ไม่มีผลต่อการแข่งขันครับ เป็นโชว์ที่พวกเขาจะมาแสดงถึงศักย I ภาพ also have no idea how I look ไปพบกับโชว์สุด in พิ this เศษจาก freaking อัลฟาครับ in this วิลเลียม freaking ตุ้ย frame. I know I'm เบกกี้ in the เลโก้ frame. กับเพลง They're performing Me Fan จะ Wow. มีความโชว์แรกในฐานะที่ผมขึ้นมาเป็น Oh, it's Thui's first and last performance as an alpha. I love the little the sweat patches they put on their foreheads. I need to bring those. We need to bring those here to the US because I would love those. Okay, it's giving BTS Airplane Part 2, but it's a cafe. In a good way. This is not a dig. Gosh, they all just have such amazing charisma. It's crazy. Okay, but who's that backup dancer? Okay, backup dancer, hey! Winnie is very upset and paying more attention to this black square than her. I love Thoi's outfit too. It's like a play on like a apron, similar to like Lego's outfit. I like that William's being a little silly. I feel like that's really showing like more facets to his personality. Did Lego smack William's booty? Did somebody steal their wallet? They're so cute. They did great. Excellent performance. Go Alphas. Sorry, before we hear what the audience representatives have to say. My lips are so dry. I will not disrespect the ASMR community by trying to do that, but I do love ASMR videos where they apply like lip products. Something about it. But I would never dare disrespect the ASMR community by calling anything that I do anything near what they do. But let's hear what the judges have to say about this performance and get off this tangent about ASMR. Goodness, these ladies are so beautiful. I know that like they're paid to be beautiful, but wow. I don't know if that is what people are taught, that anyone can rap, but I would vehemently disagree with that statement. Maybe in the sense that some people are just innately better at it than others. I suppose you could be taught, but I mean, I don't know. There are some people in the world who just genuinely cannot be taught to sing or dance or do certain things, especially like physical things. And I think if there's people in the world who genuinely can't be taught to sing, there must be people in the world who genuinely just cannot be taught to rap. But I suppose they would not be in this music competition show if they fell into that category. Oh, the king of rap himself. Excellent. เวอร์ชันนี้เป็นยังไงบ้างจากเวอร์ชันของเพื่อนรักเลยว่าสปอร์ตเชี่ยวเชโอเค
เค สุดยอดไปเลย คือเราเห็นความกวนประสาทของเขา Sunny is so beautiful. I want to know what glitter she has on her เพลงนี้ eyeballs. มันไม่เกี่ยวกันแบบเรื่องของการโชว์ And I really like that even though they weren't being judged, they still put a lot of effort into it. I think that that just shows like the standard that they hold for themselves and for the competition. You don't want to be like disrespectful by not putting forth any effort. คุยกันลูกพูดคุณชินชินวุฒิจะทำได้ดีมากนะ เพราะจังหวะการควงเอวอะไรอย่างเงี้ย เขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว ต้องเรียนจากคนนี้ต้องเรียนจากพี่ชิน Is he a music person? I only know him from the Rebound series. So I only know him in an acting capacity. I must assume he also is famous in a musical capacity. And I don't mean to shade people by saying I don't know things about them. I just tend to not look into these things. I'm just like, I watch the show, I enjoy it. I learn nothing. เขาชื่อแชมป์คือสอนให้รู้ว่าอย่าอยู่กับที่ไอ้หนูวิ่งลูก มีแรงเท่าไหร่วิ่งเลยมีแรงเท่าไหร่ใส่เลย She's telling them like not to rest on their พี่ laurels ไม่อายคนละแฮปปี้ค่ะ ขอบคุณกรรมการ and ครับ to และนี่คือ you know, โชว์ take the ของ praise จ่า and ฝูง then ของ get ป้า better. ยกนิ้วให้เลย เยี่ยมมากนะฮะ ขอเชิญ They did น้อง so well. That is a beautiful color on เชิญ Thoy. ครับ That shade of blue looks very nice on him. และตอนนี้ครับถึงเวลาของการ All right, ประกาศ who is ผล the best การตัด beta สิน group? การแข่งขันใน I mean, รอบ we ที่ all หนึ่ง know already, ระหว่าง but เบต้าทั้งสองทีมไปพบกันเลยครับ the กับทีม they're เบต้า very good at F1 building และทีม tension. เบต้า The one I'm genuinely, the two I'm genuinely, oh my gosh, what am I trying to say? The one I'm genuinely going to be really sad to see go right now is Fluke. Even though I know. เบต้า F1 และเบต้า He goes F2 on and has his own success, and I'm sure จาก he's 2 ทีม happy นี้ค as รับ a จะมีเพียง clam แค่ doing 1 what ที he's มเท่า doing นั้น right ที่ now, จะได้เป็น but Best Beta ทั้ง still, ทีม it และ makes จะได้ me ท้าชิง sad. กับทีมแข่งขันทันทีครับ ผลการตัดสินในรอบนี้ They really เช่น meant เคยมาจาก knockout กรรมการข round, องเราทั้ง 5 ท่าน knocking them out of the ซึ่ง competition. แบมทราบมาว่าก่อนที่จะได้ข้อสรุปนั้น ยากและท้าทายมากๆ ทราบมาว่าถึงกับเสียงแตก 3-2 เสียง ก็คือเป็นการตัดสินแบบไม่เอกฉันท์นะครับ 3-2 in a non-unanimous เอาความเห็นจากกรรมการก่อน vote? เลย Are they gonna tell us who voted which way? I really want to โอ know. เคนะผมเลือก F2 นะครับ เป็นทีมที่ F2. Which ภาพ one รวม is ตัว that? นี้มัน Oh, ผมว่ามัน okay. ดี คือทั้งทีมนี้เป็นทีม Oh my ที่ gosh. ค่อนข้างได้เปรียบสำหรับผมคือ This is so tense and มี dramatic. คนเยอะมาก แล้วก็เพลงเมื่อกี้เป็นเพลงที่พอเขาร้องได้ดี แล้วก็ทุกคนมีความสามารถในการเต้นอยู่แล้วมันโฮโชว์ได้จนจบจนเรารู้สึกว่ามันเพลิน ก็ผมว่าโชว์ของ F2 ให้เป็นโชว์ที่จะได้เข้าไปสำหรับผมครับ ขอบคุณพี่แตมครับ I have often wondered about that because there have been a few situations where the judges are talking about the results, and I'll specifically say P. Dan will make a face almost like he didn't agree. And I don't know if that's just kind of his face. I don't know him well enough to say. But there was, I think it was an episode or two, it must have been at least 2 episodes ago, where he was announcing the the second alpha winner or whatever. And the face he had, he like did not look happy. And I guess part of it could just be that like they get so attached to these boys and they want them to succeed. And by nature of what it is, they can't all succeed. And he could just be kind of processing those feelings. But he did not look like he agreed with the decision. And so I don't know if every decision prior to now has been unanimous or they just haven't really told us. But I've noticed that P. Dan does not have the best poker face unless that's his secret and he actually has an excellent poker face and we'll just never know. So he was saying they both did better than like other performances they've done, but that this wasn't either of their best performances, I think is what he was trying to say. Which is very interesting. That's a very interesting comment. I don't know, it's so hard to judge things like that because it's like trying to compare like an oak tree to like a banana. It's like, okay, like what are we comparing them on? It's like, you know, trying to compare like a hip hop song to a ballad or like a really heavy dance number to like something really emotional and smooth. Like I do not envy them their job.
of having to compare these performances overall, not just this episode, but just in general. F1 เพราะว่าผมว่า F1 as คำว่า F1 ทีม won in ไป the ด้วย alpha กัน department, ผม not ว่า the F1 alpha, the outfit ค่อนข้างชัดเจน department, มากกว่า also in the alpha department, but in the แต่ทั้งนี้นะผม outfit รู้สึกว่าจริงๆแล้ว department. ทั้งสองทีมอะยัง They โช both ว์ could ได้ have ดีก done ว่านี้ better. จากที่เราเคยเห็นมาในหลายๆโชว์ แต่ I thought ก็จะขอ considering ให้ everything ทุ that กคน weighed on their performances, they did an amazing job. จำความรู้สึก ขอบคุณพี่แกงส้มครับ Nuts Face can just do so many things. He's got that cocky little half smile he had on his face for like กับการประกาศ half ที of ม ThamePo เบต้าที่ basically, ชนะ but then when he's และ listening to the ได้เป็น judges, he best just team looks so like mournful and round. His cheeks look so และ round. ทีมที่ได้เป็น best Part of it beta could be the way he's holding his head also. นั่นก็ But คือทีม all right, P Dan. Oh, they're holding hands. Oh, they're not holding hands. I think that's an interesting distinction. Keep that in mind about the teamwork there, sirs. F1 ครับ เบต้า F1 นะครับทำสำเร็จแล้ว Oh, เบต้าทั้งทีมและเข้าไป Hong looks like he was about to cry. Oh my gosh, I wonder what the audience representatives think. ทำไมถึงให้ทีมนี้ชนะหลังจากที่ประชุมกันแล้วถึงแม้ว่าเสียง They seem to have such conflicting emotions on their faces. I do wonder how it works from the judges' end. Like, do they have to come to a unanimous decision before they can decide on something? Or like, can it go through with majority rule like this one did? They kind of don't make that clear, so I'm really curious. เดียวที่วันนี้ F1 สามารถชนะได้ มันมีพลังงานของความเป็น Yeah, I think it was really telling that when they were waiting for the results, F1 was all holding โผล่ขึ้ hands นมา and เหนือกว่า F2 wasn't. เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น วันนี้คือเหตุผลที่ F1 ชนะในวันนี้ เท่านั้นเอง เท่านั้นเลยนะครับ Oh my gosh. พี่ซานิมีอะไรอยาก The เสริมไหมครับ drama ครั and บ the tension. ก็พี่ก็จะบอกว่าโชว์ทั้งสอง I think the โชว์ only- มี that was the ทั้งดี only และไม่ reason ดี they beat ผสม them กันนะตัดสินยากพี่บอกเลยตัดสินยาก การที่คนได้เป็นเบสเบต้าเนี่ยพี่อยากจะบอกว่าจริงๆต้องหันกลับไปมองเพื่อนว่าเพื่อนทำได้ดีก็หลายคนนะคะอีกทีมหนึ่งแล้วก็อย่าชะล่าใจ อย่ามั่นใจ Don't be too proud. ว่ากำลัง Don't ทำ get อะไร comfy. อย่าให้ความกดดันกดตัวเองจนมันเละจนมันพังจนสิ่งที่มันเคยทำได้จนศักยภาพเรามันหายไปนะลูกนะว่าและพี่คาดว่าพี่จะไม่เห็นความกดดันจากพวกหนูอีก Oh my gosh, Nut looks like he's in the principal's ขอบคุณ office. มากครับ Fluke looks like he's just ใน been เสียงต่างนะครับอยาก disassociating ได้ for ฟั this งจากกรรม entire การว่า episode. แต่ละท่านเลือกทีมไหน Yeah, กัน me บ้าง too. พี่โต Me too, Mr. MC. Which teams did we vote for? ผมเชียร์ F2 นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาร้องแข็งแรงครับ ผมเสียดายอังเปาฟลุกพามแล้วก็แชมป์มาก โดยเฉพาะฟลุกกับแชมป์เนี่ยวันนี้เก่งมาก ชื่นชอบการร้องมาก I feel like in Fluke's mind, he's already like, okay, what am I Pisani- doing next? Okay, so I Pisani signed an ลือก acting ทีมไหน deal, นะ so พี่ลัง maybe เล I could come out สุด with ๆ a เลย single. เพราะว่าพี่ไม่ยอมเลือกด้วยตอนที่เขาให้พี่เลือกอ่ะ อืม คือมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างมากให้พี่ต้องตัดสินใจนะลูกโดย I love โดย her. ภาพร She's วม so แล้วอะ kind. แต่ณ but วัน like ที่พี่ต้องเลือกอะ truthful. พี่ก็ให้ F1 คือด้วยความที่ภาพของทีม อย่างที่พี่แดนบอกไปด้วย ภาพของทีมมันชัดขึ้นมา ให้พี่ได้เห็น แต่ที่พี่ขอชื่นชมเลยพี่ชื่นชมฟลุกแล้วก็แชมป์ดูร้องดีมากเลย Dang, ร้อง Ong แบบ Pao and Tam just คือร้องดีจริงๆ getting จนแบบ dust พี่แบบ in พี่ this ต้องตัดสินยังไง praise and critique session. I'm surprised none of them are crying. I guess maybe they're just not รอ criers. ติดตามผลงานของทั้ง4คนครับ Maybe it hasn't really like ขอบคุณ settled ครับ in yet. เป็นหนึ่งคนจากเบต้า F2 ครับ ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆ Fluke ใน is ทีม the ทุกคน team เลย representative, แล้วก็ of course. ขอบคุณ I think he's ขอบ the คุณ oldest ครู one in สำ their เพลงขอบ group. คุณทีมงานขอบคุณทุกคนขอบคุณกรรมการขอบคุณมากๆครับที่แบบคอยช่วยเหลือ แล้วก็ให้ผลักดันให้คำพัฒนาพวกผมมาตลอดครับผมแล้วก็ขอบคุณพวกเราทุกคนมากที่แบบฉันดีใจได้อยู่กับพวกเธอ ดีใจเหมือนกัน Oh. Guys, I really cannot win today. I just
thought I recorded my reaction to the best beta versus alpha performances, and I didn't. So now I'm going to do it again and try to give you as authentic of a reaction as I possibly can, considering I've already seen this. And yeah, just keep me in your thoughts, guys. I'm struggling over here. Okay. As you all know, I love a smoke machine, so this is right up my alley. Ooh, he's chained up. Waist looking snatched, shoulders looking broad, giving Dorito. Gotta break free. I'm sure this is all very safe and well rehearsed, but I would be very nervous to be dancing and flinging around, even like pretending to be attached to something. Oh, are they not attached anymore? I thought that was gonna be like a moment, like busting free of the chains, but I suppose not, which is fine. That's fine. The song kind of reminds me of the song that I think the Alphas did a few episodes ago, the Bad Boy song, like the bad boy, that one. And I love that kind of music, so I'm a little biased because I'm a fan. Ooh, harmonies, give me a harmony. That's a fun dance move. Yes, Hong, you stand on that table. You dance your little heart out. He is giving emotion, every emotion, all the emotions. What was that face? I don't need to tell you that he did not rock that high note. But the rest has been very good. Look at Nut down there, looking like a wolf on the prowl. Much better than this adaptation that I'm doing. Such a fun song. Extremely fierce. A bunch of wolves, I'm sure that is exactly what they were going for, actually. Everybody's a grown-up. We can say they looked sexy, right? กรรมการพิเศษด้วยพี่เอครับเป็นไงบ้าง Oh, our guest judge, not an audience representative, but a guest judge. ฟังเพลงนี้ค่อนข้างบ่อยในพาร์ทที่ตัวเองกำลังโซโล่อยู่ครับจะมีการเหมือนแบบปล่อยหน้าปล่อยหรือปล่อยตัวอะไรให้มันแบบว่าเหมือนไม่ได้โฟกัสเอาไว้ I don't know if I would agree with that, but then again, we were only shown the main camera footage, so maybe if you're actually there, the impression is a little bit different. ตอนนี้เขาปล่อยหน้าหรืออะไรแรกตอนแรกขึ้นมาเซ็ตมันดูดีมากเลยครับแล้วก็ผมแค่อยากให้อารมณ์มูดนั้นมันอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบ Oh my gosh, something about Nut's face just makes him look like he's about to burst into tears. ก็คืออีกนิดนึงนะคือทำไว้ดีมากแล้ว Maybe he just has a very intense expression. คือดีนะพี่นี่ชอบโชว์นี้นะหมายถึงว่า She looks frazzled. She's still capping her pen and rearranging all of her notes. Yeah, just I think she's making a similar-ish point to the one that I was making, that like they just kind of like broke out, but they didn't really make a moment of it. It just kind of like had happened, and it had happened, and I was like, wait, what? When did this happen? And she's saying that they need more energy, but I'm here to say if they gave any more energy, they might die. So there were some singing difficulties. I will agree with her there. I'm sure you don't need me to tell you that.
เป็นลุคเท่ๆจริงจังก็ดี Yes, I love the สิ่ง savage เดียว and ที่ติด cool ก็ look. คือ It's ผมรู้สึก giving ว่า very น้องน่าจะแข็งแรงใน Wolfgang, ทุกๆตอนเลยเพราะ Stray ว่าเพล Kids งนี้มันบางที Wolfgang. ท่อนต่ำๆก็ฟังไม่รู้เรื่องว่าร้อง That is a ทำอะไรอยู่ compliment, แล้วพอ by the ขึ้น way. หนักๆเนี่ย K-pop is my มันอาจ only จะเป็น frame ชั่ว of โมงบินด้วย reference here. ร้องเยอะๆใช้เสียงเยอะๆให้มันแข็งแรงเนื้อเสียงมันจะได้สู้กับดนตรีสู้กับความเต็ม Yeah. ที่ที่เราใส่ไปอ่ะ I would agree. It's an interesting comment. Strengthen their vocals to beat the background music. Their background music was ส่ง really มาเป็นอัล loud. ฟาครับผม But I just thought that was the vibe และ of นี่ the คือโชว์ song. สุดท้ายและแน่นอนรอบ The สุดท้าย last นะกรรมการ show ก็จะ from แบบ the ว่า best ละเอียด beta มากขึ้น group. ไปอีก We're getting ขั้น so ด้วย in นะครับ depth. คาดหวังสิ่งที่ดีที่สุด Such a mix of critique and และตอน praise. นี้การโหวตยังเปิดอยู่ครับสามารถโหวตให้ทั้ง The vote is not still open because this aired 2 years ago. Now we will watch the Alphas attempt to maintain their thrones, even though we know who will and who won't. สู้เต็มที่ไปด้วยกัน The drama is still there. ก็โชว์สุดท้ายนี้ My cat is crying at the door. One moment, please. You know how it goes. Cat means cat hair, which means itchy nose, and potentially cat hair sticking to my chapstick and getting all over my clothes. But I know you all love Winnie just as much as I do, and it won't be a problem. Here's the cat tax. Here she is. Isn't she so cute? She hates cameras, so I won't subject her to too much of this. But now let's get on to watching the final alpha performance. However much of it Winnie will let me watch. Ooh. Starting in the alpha throne, I see. Asserting their dominance and confidence in the competition. Loving the fits. It's giving, ooh, love the sleeve. Love Lego sleeve. It's giving steampunk professor, pirate, wizard, bard. Maybe. And yet we are in a Greco-Roman temple. That part I don't understand, but that's okay. I don't have to understand it. Yes, Lego, float across the sky on the hands of your devoted subjects. They love putting Doi in a low-cut, unbuttoned V-neck shirt. Now, I don't know much about this song, but I feel like the melody is giving kind of like upbeat, da-da-da, and their facial expressions are like, well, maybe I stand corrected after all. What do I know? I'm not a massive fan of that kind of rap style, but I don't know enough about rap to say if it's good or not. I just know it's not my vibe, but that's okay. I'm sure it's plenty of other people's vibes. Okay, high note. Okay, dance solo, William. How far we've come from episode 1. Yes. The way that Doi dances kind of reminds me of J-Hope from BTS, like just the way he moves his body. Ooh, okay, some flips and spins. I can do absolutely none of that, so. And there's my boy Lego, starting on his throne, of course. Yes, do it. I love the flips like that where they do their like legs and then their like upper half of their body. It's so fun to watch. I also love Lego's little man bun that he's got going on, even though I'm pretty sure it's a fake hairpiece. He still rocks it. He still rocks it. Yes, go back to your thrones, alphas. Yes. Oh gosh, when I was in show choir, my teacher always had to tell me to like have pretty hands because I would go like this
He'd be like, pretty เดื hands, อด pretty สุ hands. ด And I ๆ would เชิญเรามาพูดคุยกันหน่อยนะฮะขอหน่อย step down from your ตั้งแต่ thrones for เปิ a ดจน moment. จบครับเป็นการตอกย้ำความเป็นเอาโอ้โหเมื่อกี้ยังแบบโค้งอยู่เลยนะครับเหมือนแบบเป็นคลื่นสายน้ำใช่ส่วนตู้เองเนี่ยดุดันมากการเต้นของเขา His นะครับ character is the waves. Wait, are they supposed to be the four นิก elements? กี้เนี่ยนะครับโรเนี่ยโหแต่ละคนโดดเด่นเลยครับตีลังกาด้วยผมเห็นคุณตีลังกานิกกี้ Supposed to be สุดย like อดมากครับนี่ดูทุกคน fire, ดูทุกคน water, นะ earth, and คุณ air. ดิวครับคริสว่าไง เป็นอะไรที่ซอสหยุดมากๆนะครับผม อะไรสุดยอด สุดยอด แม่ สุดยอดมากๆครับผมครับก็คือ I'm sure that joke is hilarious in Thai. เขียนอะไรเลย อุ้ยแปลว่า เพราะว่าไม่มีเวลาดู They were so fabulous, he didn't even have time to write anything down. ดีมาก ใช่ครับคือ ละสายตาจากโชว์ I didn't know, I think I said earlier, I did not know he was musically famous. I only know him from TV shows, so that's very ที่จะ interesting. ขึ้นมาแล้วโชว์ผมสามารถที่จะ If I, the guest judge, specifically invited here to judge you, is allowed to give some advice, allow me to. I mentioned earlier when I was thought I was recording, but I wasn't, how I feel like we've kind of seen the birth of their idol personas in this. And it's interesting that this guy picked up on it too, which I mean, I know he's a professional, probably picks up on it before I do, but they're kind of starting to show their characters. Because I'm not under the impression that any famous person who is ever on camera is showing their 100% true self, because I think that's a little impossible to do on camera. พยายามบาลานซ์ให้มันได้ การตีความทุกอย่างมันเป็นเรื่องดีหมายถึงว่าการที่เราเซตคาแรคเตอร์บางอย่างอะไร And see what I mentioned? I mentioned about personas. He's talking about your character. อยากให้อันนี้เห็นนิดๆหน่อยๆในแง่ของการว่าเฮ้ยมันอาจจะต้องบาลานซ์กับเพื่อนนิดนึงบางทีโทนเสียงที่ใช้บางท่อนบางจะเห็นชัดๆเวลาแบบพวกท่อนแรปอะไรเงี้ยคือบางทีเสียงมันแบบคือเรารู้ว่าน้องบางคนไม่ได้ใช้เสียงเนี้ยแต่เหมือนทำคาแรคเตอร์มา like they were putting on a persona, but not in an idle way. เรายังอยากเห็นความเป็น Persona negative, not persona positive. You have to be just authentic enough that people believe you, but not so authentic that you give every part of yourself away. จะเป็นตัวเขาอยู่เสมอ I also think it's interesting that the previous judge mentioned, like, we want to see more of you, and then this judge mentions, ซูเปอร์ฮีโร่ที่มีพลังของตัวเอง like, แล้วแบบเขาชัด I เจ like น that we มาก saw your true selves, สิ่งนี้ไว้ and ต่อ I'm ไปนะ like, ครับ really just goes to show. ฟังจาก Sometimes พี่แดนกันบ้างครับ even the judges don't necessarily all agree with each other. คาดหวังของผมมากนะครับ Okay, listen, I cannot be the only ศักย one ภาพของน้องๆทั้ง4คนอยู่แล้วล่ะ who thinks P. Dan is kind of handsome. ไว้ว่าจะเจอ Yeah? สิ่งเหล่านี้ที่เราไม่เคยเจอ Cannot be the only เรื่อง one. ของการ I expect to see some agreement in the comments about มิติ that. มันแบบที่เราอยากจะให้พัฒนาต่อไปแล้วพัฒนาให้ดีกว่า Though the theme of this is basically don't rest on your laurels, don't get too comfortable. เรายังเป็นนัก To be fair, even if they win this, they really are just starting. เป็นนักร้องก็คือ So it's like you win this and then you basically go right back to the เข้าใจ bottom. สิ่งที่เราพูด 4 คนขอเสียงปรบมือดังๆด้วย The final show of the alphas. และคุณผู้ชมครับ All กลับ right. เข้าสู่ช่วงสุดท้ายครับของรายการโปรเจกต์ Here we go, the final part of ผู้ที่ Project มีตำแหน่ง Alpha. จะเป็น Who ใคร will win the มีการตัด alpha สินย้ำกันอีกที title? ครับมาจาก3 ส่วน Don't worry, we're gonna recap the 40% rules จากกรรมการทั้ง again. 4ท่านครับ Wonder if they're gonna show ซึ่งเราได้ everybody's ปิดโหวต score. ไป I'm ที่เรียบร้อย curious. และจะมีเพียง 4 คนเท่านั้นที่จะได้ Only ตำแหน่ง 4 อัล winners. ฟาและ We เป็น know ผู้ช that's นะ a ประ lie. จำรายการครับจะได้เซ็นสัญญาในฐานะไอดอลและมีโอกาสเป็นทั้งศิลปินเดี่ยวหรือศิลปินกลุ่มภายใต้สังกัด TMMTV ครับก่อนที่เราจะประกาศ Wait, did you say the others will get to sign or the ขอเชิญพี่โตครับ How do I การแข่งขันเมื่อครู่2 ทีมนะครับ ด้านและคะแนนเดี่ยวรายบุคคลอีก 10% จากคะแนนโหวตของผู้ชม That's what I get for ทั่วประเทศครับ yapping. ซึ่งเราได้ปิดโหวตไปเป็นที่เรียบร้อย และจะมีเพียง 4 คนเท่านั้นที่จะได้ตำแหน่งอัลฟาและเป็นผู้ชนะประจำรายการครับจะได้เซ็นสัญญาในฐานะไอดอลและมีโอกาสเป็นทั้งศิลปินเดี่ยวหรือศิลปินกลุ่มภายใต้สังกัด Oh, TMMTV ครับ so the people who won could have debuted as soloists. They didn't have to debut as a group. Interesting. Very ก่อน interesting. ที่เราจะประกาศผลมาฟังภาพรวมการแข่งขันในรอบนี้กัน Crowd ขอเชิญพี่โตครับ feedback. Oh, you mean judge แข่งขันระหว่าง feedback. 2 ทีม และตอนนี้ถึงเวลาประกาศผลครับ จะเป็นการประกาศแบบไม่เรียงลำดับคะแนนนะครับทุกท่าน In no particular order, we will announce the ของ results. รายการคือ I feel like it's gotta be Lego or William.
Oh, they're all holding hands. They're so cute. A27 วิลเลียมครับ Oh, it's sweet to see the others so excited for them, even though they don't know if they've won or not yet. Come on. Did anybody have any doubt? William probably did, because that's just the nature of being in these kinds of competitions, but คู่ควรมากๆวิลเลียม like, ครับขอเชิญ he was an alpha the entire time. Obviously, he was gonna make it, unless he just bombed the finale. Like, but I can't imagine that happening. Are they gonna bring up a fifth chair? For และ whoever. ผู้ที่ได้ครองตำแหน่งอัลฟาเป็นคนที่สองเขาคนนั้นคือ So dramatic. Hong is so cute. With his swinging his little arms. A16 Lego Like, even though it's like, yeah, probably, it's still like such a dramatic feeling in your chest. Oh, he's crying. Lego Bless the baby. He's so sweet. ยินดีด้วยขอเชิญขึ้นบัลลังก์อัลฟาเลย I guess he's really been working for something like this for a long time, though. Like, he's been doing various types of competitions for a long time. So even though he's young, I think he's really wanted this. And now he gets a chance. เรา A ไปกัน bigger ต่อ chance ครับ than ประ most กาศ people แล้ว will ever เหลือ get. อีก2ตำแหน่งอัลฟานะครับคนที่3ที่ได้เป็นอัลฟา This is like such a cheerful elimination. Like, everybody seems so much happier than they normally do. A26 ตุ้ย That makes sense. The people who were already alphas. All right. But having only been an alpha for like 1 week or so. บัลลังก์เลยครับ Okay, so who's gonna be number 4, and then who's gonna be the surprise number 5? I'm so excited. This is so riveting. This is like, I actually don't know something that's gonna happen. I think Lego is still crying. เอาละครับนี่คือช่วงเวลาสำคัญกับการประกาศตำแหน่งอัลฟา5 คนสุดท้ายนี้จะมี1คนครับที่ได้ขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์อัลฟาและได้ครองตำแหน่งอัลฟาเป็นคนสุดท้ายของรายการเขาคนนั้นคือ I feel like it's gonna have to be Nut because Hong's never been an alpha. It would only make sense, yeah? A09 ฮง That actually really surprised me. They live for the drama. My goodness. Where they can. Oh, look how excited some of them are. They're so sweet. What's it gonna be? They're like, I'm getting a breaking news broadcast from headquarters. They want a 5th alpha. I noticed their arm swinging of joy got less and less swingy as the names were called. Oh, I thought Lego was still crying. He might still be crying, but wait. หมาป่าทุกฝูงย่อมต้องมีจ่าฝูงเสมอ I'm receiving a special broadcast from GMMTV headquarters. แม้แต่ฝูงของอัลฟาทั้ง4 คนครับจากการแข่งขันทั้งหมดที่ผ่านมาทางคณะกรรมการทั้ง5 ท่านได้พิจารณาคัดเลือกอัลฟาที่ทำผลงานได้ดีที่สุด1 คนเพื่อรับตำแหน่ง King of Alpha The King of the Alphas? ใช่แล้วครับ1 ในอัลฟา4 คนนี้จะได้รับเลือกเป็น King of Alpha เขาคนนั้น Oh, okay. It's probably William, yeah?
Hong looks jacked. Like, ตำแหน่ง King of Alpha เป็นของ A27 Willie of course it's Willie. I like didn't realize how freaking jacked Hong was. Like, did he like really hit the gym in the last couple episodes? Like, maybe it's just his outfit also, but he looks like he could crush a watermelon with his biceps. และนี่คือบัลลังก์เหนือบัลลังก์ของจ่าฝูงแห่งจ่าฝูงนี่คือบัลลังก์ King of Alpha Yeah, Lego's also been there since day one, but he does not necessarily give me leader energy, which is not a bad thing. Because if you had a group full of leaders, you probably wouldn't be a very cohesive group. Oh, but that means there's one alpha seat left open. Oh my goodness. Who on earth should fill the seat? Look at him in his special alpha throne. But oh my goodness. There's one empty seat. อย่างที่เราเห็นกันครับเมื่อมีบัลลังก์เกิดขึ้นใหม่ทำให้บัลลังก์อัลฟานั้น Give me a job as the MC for Project Alpha, even though it was 2 years ago. นั่นหมายความว่าในรายการโปรเจกต์อัลฟานี้เราต้องการหาอัลฟาทั้งหมด Surprise! 5 alphas! I wonder if they kind of like saw this coming, because none of them seem nearly as excited about this as I would be if I realized I might have a chance to actually make it into this group. Wait, the winner only won in the voting? Let me go. I was yapping. I was yapping too much. Let's see what he has to นั่น say. หมายความว่าในรายการโปรเจกต์อัลฟานี้เราต้องการหาอัลฟาทั้งหมด5 คนด้วยกันครับ 5 alphas in total. โดยอัลฟาคนที่ 5 จะถูกเลือกจาก The one whose อันดับที่ overall 5 score ของ comes คะแนนรวมทั้งหมด ซึ่งคะแนนต้องบอกเลยนะครับว่าสูสี Very มาก neck and จน neck. เฉือนชนะกันที่คะแนนโหวตเท่านั้นครั Ah, so the person who got จะมี 5th อีก1 คน only ที่จะได้ edged everybody out because he got more fan votes than และ them. อัลฟาคนสุดท้ายของรายการ I'm assuming is what that meant. ก็คือ I mean, we know who it's gonna be, but still, the drama. The drama. Everybody's standing up. News like, should we sit back down? อัลฟาคนสุดท้ายของรายการครับ A20 นัดครับ Oh, he looks so happy. Oh, that makes me so happy for him. ยินดีด้วยกับนัดครับขอเชิญขึ้นบัลลังก์เลย Oh, that was sweet. I think it was it William was the first one to run down and give him a hug. นี่เลยครับโฉมหน้าของอัลฟาผู้ชนะประจำรายการทั้ง 5 คนครับนี่เลยครับโฉมหน้าของอัลฟา Okay, really, we're done now. There's only 5. 5 คนครับขอเสียงปรบมือนานๆ1 รอบด้วย ทั้ง 5 คนนี้จะได้เซ็นสัญญาในฐานะไอด They อล will ครับ sign the contract to และมี become โอกาสศิล idols. ปินเดี่ยวหรือศิลปินกลุ่มภายใต้สังกัดของ GMMTV นะครับและได้รับเงินรางวัลมูลค่า I didn't know that it could have been they could have been soloists. Well, there we have it. The finale of Project Alpha. I can't believe we finished it. Oh my gosh, we're done. We've watched the birth of Lycan. I definitely plan to react to Lycan Unleashed after this. I think that is going to be my next week's video. A preface that I am going on vacation next week. So I will be around. I'll still make sure to post at least once a week, but I will be on vacation. So I might not be making timely posts and information, but I will post this Friday and next Friday and do my best to not have a gap in posting for you guys. But I just want to say thank you all so much for coming on this journey with me and for being so patient and kind to me in the comments. I really appreciate the community that we have created here together.
And I've really enjoyed getting more into lichen. I'm still very, very new in my T-pop journey, so there is a lot I don't know, but it has been a really fun adventure learning with this group that I've come to love so much. Let me know what you thought. I would love to hear from all of you in the comments below. And I honestly kind of like it when other YouTubers do this, so I'm gonna give it a try. If you're a fan, let me know. If you're not, let me know. But if you made it this far, of course, I'm gonna need you to drop a wolf and a crown emoji in the comment section. And as always, a very special shout out to my channel members. Thank you so much for all of your support. I'm honestly still just surprised that anybody even wants to be a channel member. So I'm just still just kind of speechless about the whole thing. And thank you guys really so much. But that is all for today. And I will see you guys next time. Bye.